ki Pakistan ki dongi ki basam apo yang mane ki pertahanan dak ki kentin ki bangem kuak ban sigap pada leyu kini kila pakem henry kem le henry menta pan ha tang masih om hau pra mokli bos mau pada bayat ko surok henry lada kloy ban pakem ki bakum kita ki nong sensar donbor pada kimi hagri ski bagi bala sensar donbor kerensan ialah election kila pelong kom hakani jaga ka pemerintah apo lenti hasilkian apo yo apo hat ka bagi pada kia lenti henry ke fikran ka tu ki galong ka basa bapalat padon na kinom song letak song kem sura sa su bat ha ka bat hadu kila poy ban perta yau sembel dong pra balong hau pra apa itu kejilan ka tu ki henry ka basosi pada kalong ba kita kibadan nak kita kerensan bagi alap election haga di sisa kini bersotu kilit angka senang dok kiwai haga teka kini bersotu bagi kilit antu banten sotu yuk pada henry nantu nak kerensan alap election pada kajin sensar donbor kedoki kelas dan naduk bagi pan yang membut lau pada nantu pada kinut badong kem ya kita berkidut badong ya election official support film say le ekabadong kam terkat mati kibakun kita kinong sensar ikuak dan sensar halor jongi pada ngapen kenal ki 4 selam hapok kejela kami 4 selam hapok kejela kini hakawai ke saka hapok ser todon ke tiniyat lembat kita ki seng setiam jong ki Hindu ke RSS ngapen kenal ki hapok kila march kila yat keleng ke sor shalom on dak lapoy ka jaga bakadon ko wai ke yeng mane jo ki para Kristen gitu ni on dak lapoy ham ta gile yu peta kita kila perta dak sur ka mangim kuak ban siap kum ki Kristen kila perta ande ya makum kata kani ka sorkar kita hidup ki beri ke perta ban pakai ni ki pardo ki persam ki badan ko hok ban perta ya ka baki kuak ban perta kila ya kuno yo ki pakem ki para jabok tanah jadi ande ya baki ta ki wei pat kiwan berkata mationg yangi kijat menriu ya kejinget itu ni kile ayu pada kimsim lale kiba pun kita ke political party kiwan hakmat jonga jongki haswa jong ke election oh minum kuak penyekren marius kem upai ba no bolai on kentai war ya ke NPP kabaya snok tilang pat ke BJP lar tak election kawan mentang